Elles sont à 90 grammes. Ta gueule. Ça va, Raph? Les gars, je viens de récupérer mon caca. Ouais, mais... En plus, il est pas bon. Oh merde. Moi, j'utilise intuition avec mon cul. Avant la salle en Lettonie, j'utilise mon énergie activator. L'enfer. Bah voilà en fait, ça va beaucoup mieux. Au moins tout ça. Ouais. Je crois que je vais demander si j'ai là. Carrément pour être sûr que au grand jamais. Non mais vas-y, mais va te faire enculer. Plus jamais. Fais les jambes. Ah la vache. Quel enfer. J'ai tout perdu sur Valorant. Et il fut un temps où j'étais comme vous malgré toutes les galères, je reste un... Oh le soufflet. Je comprends pas comment physiologiquement le triple C ça marche. Mais en tout cas ça marche. Ce qu'il faut, c'est manger un maximum de poulet. Si, si. Voilà, continue. Je veux entendre du bruit. Voilà, arrache-nous. C'est bien les gars, entraînez-vous. Entraînez-vous les gars. T'inquiète pas, Raph, je vais chauffer la pièce. Enfin, moi... On va appeler le confiné.